Mũthenya wa kelĩ, matukũ 11 mwai wa 8, 2026, ĩla Tuesday tũmĩtaa Tech Tuesday, nĩkwĩtha nde twĩthaa tũineenanĩsya maũndũ makonetye ũtũĩka wa kĩmatukũ aa, nũndũ tũkũũtũmĩa nĩ kenda wĩthĩe ĩndĩ nĩwatũtetheesya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Nyie nĩtawa Bonaventure Mũtinda Mbĩte Boni, mũtumĩa wa Kĩambola wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsĩ ya matumbĩ kũtinde tũkĩleangĩlwa. Twĩ na mweni witũ studio, ũla ĩndĩ twĩthĩĩtwe nake kuma ĩla twambĩĩie, Bwana Tom Musili, Chairman Computers for Schools Kenya, aitũtetheesya ĩndĩ nthĩnĩ wa savalĩ ĩsu. Ndanamba ũmũthokya o sekondi kadhaa, ngũlilikanie kana mbesa bado syĩvo nthĩnĩ wa ĩsaa yĩĩ. Tũendee na ũsembanio na kĩkavũ namba itatũ bado. Osa simũ yaku, vinyĩĩa *821#, na ĩndĩ okay, *821#, na ĩndĩ okay. Wetawa ikavũ thanthatũ, sakũa kĩmwe, tũma, ĩkĩa pin yaku ya M-Pesa. Wĩkwatĩe mbesa, wĩtĩlwa silingi 20, nĩyo ngalama ya ũvingũa kĩkavũ. Tũlike nthĩnĩ wa Tech Tuesday. Karibu sana nthĩnĩ wa studio, Bwana Tom Musili. Asante mũno. Kyumwa kĩthĩwe kĩilye ata kuma twataanĩsya Tuesday mbĩtũku? Kyumwa kĩ kĩseo. Nĩ kũya Yatta Plateau. Ĩĩ. Naĩ kũseo. Yatta ĩ kũseo. Ĩĩ. Nĩkũkie sio kana no mbevo no ĩkw'o? Nĩ mbevo, lakini nĩtwĩyũmĩanĩsye nayo. Nũndũ ĩla climate change ndĩkwĩie syĩndũ nĩsyavĩndũkie. Ĩĩ. Nũndũ mwei wa 8 wĩthaa wĩ mũvyũ. Lakini ĩthengeanĩa kanenie. Mwei wa 8 wĩthaa wĩ mũvyũ. Ĩĩ, by the way. Kwĩ mbevo. Na mwei wa 8 wendete ũvika katĩ. Oyu twĩ matukũ 11. Twĩ matukũ 11. Na nĩ kũthithu bado. Kabisa. We, climate change. Ndio naumaala nzoka mana. Aiye nĩngĩ nũkie ndio ndiugĩte, yani ndio nĩ ũyo ndũkwĩ ili ũkethĩa. Ndio ũnethĩa yu ta mwei wa 8 na kuicha kuicha bado ũkethĩa nũkwĩw'a kwĩna yĩtawa yũngũ. Kwa hiyo kĩndũ yĩtawa yũngũ, ũla mutia kana ũla ũvyũvu. Na no mũna mamanyĩsye maũndũ ma ũtũmĩi wa kompyuta? Nĩtũendee na ũmanyĩsya. Na nengĩ ti andũ anini oka, ti mũika. Kompyuta ĩlomanywa kĩla mũndũ. Kĩla mũndũ, ya. Ĩĩ, na nĩw'o twĩkundĩasya, na twaetie ũtũĩka ũsu. Nĩ kana nthĩ yitũ yĩendee mbee. Ĩĩ. Nũndũ vate teknolonjia, no tĩtiwe nĩ nthĩ ila ingĩ. Ĩĩ. Ũmũnthĩ nĩtũnathĩte mwĩthukĩĩsya witũ kana twĩtha tũisisya SMEs na ũtũĩka wa matukũ aa. SMEs tũsyĩtaa viasala ila nini na sya katĩkatĩ. Na maybe no twambĩĩe yo kũmanya yo ĩla tũkwasya viasala nini twĩneenea viasala ta syĩva. Viasala nini nĩ viasala yonthe na ĩla ya kioski. Kuma kioski, kũi nduka, kũi wholesale, nginya kũi company. Ĩĩ. Na sianaa ũu, wambĩĩa o na kioski, ũkesa ĩkĩa nduka, ũkesa ĩkĩa wholesale, ũkesa ambĩĩa company ya ũseũvya syĩndũ. Kwoou tienda ũmanya technology ĩtetheesya ata. Ĩĩ. Ũkauma vau ĩtheo, ũkambata. Yu kĩu kyo tĩkũea ũmũnthĩ. Ĩĩ. Na yu tũyambĩĩa ĩ, nũndũ twĩneenea technology. Yu nĩtwamanya i viasala, twĩneenea viasala syĩva twasyona kwambĩĩa vaa nthĩ, ona mama mboga we. Ũsu ĩta ũu. O no ũendaa asungũkĩte akwete syĩndũ. Oka. Malimali. Malimali. Syambĩĩa vu. Ve andũ mambĩĩe malimali yu athwii. Ĩĩ. Ĩĩ, by the way, kwoou tũmanyei, atũmĩte technology. Ĩĩ. Atonya ĩka ata. Ĩĩ. So, yu kwa twambĩe no manya ĩ technology ĩno tũweta kana tũkwea, yo yĩna kĩanda kĩva yu nthĩnĩ wa kwĩana kwa viasala ithi? Ĩna kĩanda kĩnene mũno. Nũndũ yu ti ĩla andũ makitaa ĩkala weteele customer ese kũka kwaku ndukanĩ. Ĩĩ. Nũndũ ana andũ aingĩ malikile viasalanĩ. Ũtonya ĩthĩa viasala ĩmwe vandũ vamwe ve na andũ 100. Kwoou aema ũtũmĩa mbinu fulani, kana teknolonjia, kana wĩthe wĩ innovative, wĩna ũtũĩka ũngĩ. Nĩwĩsĩ ndwĩsota. Kwoou nĩw'o ngwasya, ĩla ti ũneenea syĩndũ ila yĩkaa, nĩw'o ũmanya ũte nayo yu, ve vinya kũendeea mũno kĩviasala. Ĩĩ. Na o no ita ng'ombe. Ĩĩ, nĩtesa ũvika vu. Ĩĩ, nĩsĩthĩa ng'ombe, ndũnyũ yakwa nyĩthaa va ya ng'ombe. Nĩthaa kambu kĩla Saturday. Ĩĩ. No wĩ o kwaku nyũmba, nĩ ũkũna viasala mũndũ e kambu ita ng'ombe. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Nĩtũkũya yu. Ĩĩ. Kũu yu, ve na opportunities syĩva kana ve na myanya yĩva ĩla ĩkũvingũangwa nĩ technology yu kwa viasala isu? Yu nenda ũneena o kwa ũkuvĩ syĩndũ ila itumaa technology yĩtha yĩ ya maana mũno. Nũndũ kĩndũ kya mbee, ĩĩ, watũmĩa technology no reduce ya cost kana expenses. Ũkethĩa yu kyama naweta, ndũi ndũnyũ ĩsu, ũtesĩ kĩla kĩvo, wĩmanyĩa wĩ nyũmba kwaku. Vandũ va kũĩva matatũ wĩ all the way. Nũtonya ũvikĩa customers maku aingĩ kwĩsĩla kwa mtandao. Ũteũi vala maĩ. No ĩthĩa viasala nĩ ina mĩtũkĩ, na ĩndĩ ũiongela vaita. O wĩ o vau. Ĩĩ. Na syĩndũ imwe syĩkaa ũu nũtonya ũ market ũitũmĩa mtandao. Ũitũmĩa syĩndũ ta Facebook, TikTok, syĩndũ ta isu, ĩĩ, WhatsApp, na email. Ĩĩ, ũkesa ĩthĩa nĩ wa market syĩndũ syaku, ĩĩ, syamanyĩka. Kĩla kĩngĩ ũkethĩa nĩ waneenany'a na customers maku kwĩsĩla WhatsApp, ĩĩ, na ĩndĩ emails ũkethĩa nĩ mwaneena. Ĩsu ti teknolojia. Ĩĩ. Kũĩva. Nũtũma M-Pesa kana money transfer kuma vengi, wĩthi online, no ũiĩva. Ũte ũi vengi. Ĩĩ. Nũndũ yamba uma vaa, ũiĩsovika town. Ve jam, ũiananga masaa. Na masaa nĩ mbesa. Nũtonya ũtakwa o kwĩsĩla kwa online, ĩĩ, mtandao, ũkasya nĩna syĩndũ ii, na ũyĩkĩa vau, ioneka. Andũ mayũa. Ĩĩ. Na ve nzĩa ya kũĩva kwĩsĩla kwa mtandaoni, ũkaĩvwa. Ũkesa ĩthĩa ĩ, mbesa ĩ, wĩkita ũiũsisya account, kana nĩendee na kwimba. Ĩndĩ ũvoo wa kũia records, ũsu wĩ thĩna mũnene businessinĩ. Ũkethĩa records syaku nĩ fogothalĩ, ndwĩsĩ syĩ, kavuku kamwe, kavuku kamwe kaumiwe mbea, kamwe kaiye, kangĩ kana ĩkũsie kasola. Ĩndĩ syĩ vaa ka kombyũtanĩ. Nĩwĩsĩ yu ũkakita umya o vau. Ũkeka, ũkasisya. Na kombyũta ndĩvĩtasya. Ĩndĩ customer service. Etha nũenda ũvikĩa customer syaku makũlyo, ikakwĩa kana isi nĩsianĩwe nĩ maũndũ, comments, makasya, "Ĩ, business yaku nĩ nzeo." Ũkew'a mũyo nĩ nthũku ũkaseũvya. Ĩndĩ nũtonya ũvikĩa kwosa information kuma kũndũ kwa intanetinĩ kana kwa mtandao, ũkamanya kĩla kĩendee. Ĩĩ. Na etha nĩ silikalĩ, yenda kyaũ, etha nĩ VAT, ĩkakĩleteawa ata, etha nĩ license, syĩva wendi. Ĩĩ, nũndũ andũ amwe makitaa ũkaya ĩ, kũsitũwa nĩ kanzũ. Ĩĩ. Ĩĩ, waĩle ĩva mwei wa katatũ. Waĩle ĩka returns. Na yu kĩla mũndũ nũkwĩka returns. Matukũ meana, na waĩle ũlika e-Citizen ata. Yu syĩndũ ta isu, nũndũ onayo silikalĩ nĩyaendie digital. Kwoou business nini, ĩĩ, ĩtũmĩĩte syĩndũ isu nĩ kuma vu kwa malimali, ĩĩ, kwa kioski, kwa nduka, ĩkambata, ĩkatw'ĩka ĩ business nene. Ĩĩ. Wĩ ũnae vaa kũthoosya ng'ombe, kũthoosya o indo. Na yu wethĩa ku nĩkangwata kidogo ta mũndũ. Nũndũ nĩnĩthangasya nye. Na yu, nũsĩ nye nĩ kũ Ilovi. Ĩĩ. Na soko la nĩendaa nye nĩ wa kwitũ wĩtawa Kambu. Ĩĩ. So yu, ĩla namwaĩ, tase ndonya ũkũnĩwa simũ no mũthũkũmi. Ngewa ĩ, nzaũ ĩno ĩ vaa nĩyetie thĩna ĩkweta ũsumbũ ila ingĩ, kana vaa ve mathenge maingĩ pia, ona nĩmeũtuma mbũi ivunaa na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ngamweka nĩthee ngathoosye. So yu nĩkaa ũũ. Either nambothea yu wa thanthatũ ũkĩte nambothie soko ndakuĩte indo, ngambothi ũmanya mathooa. Kana ndũme mũndũ nĩmwĩe kwa yu nzyaisye ĩ. Mathooa mavikĩte va. Yu mũndũ takwa atonya ũtethw'a ata ĩ technology? Yu technology ĩsu, wenda o kũkũnĩa mũndũ ũla wĩ vau, ũmanye market ĩilyĩ ata, na nĩ thooa ũkw'a ata. Na etha wĩ na nthenge isu syaku syĩ mũsyĩ, ũikũna visa. Noitũmĩa mũthooi na WhatsApp. Aisisya. Ĩĩ. Aikwĩa ĩno ĩ, size ĩno. Size ĩno nĩyo ngwenda. No imwĩa sĩ ya mũsyĩ. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ yu waola ngalama ya kũthi, na wathi vu, nũthi wanange masaa, nũya lunch. Nĩkũmbanaa mũnyanyau, amba ũmũĩa kĩndũ. Yu nũona? Ĩĩ. Yu masaa kwasĩtwe matĩta kũna. Kwoou, yu technology ya ũtethesya vau. Wesa ĩthĩa, nĩwamanya kĩla kĩ sokonĩ, nĩwamanya mathooa, nĩwakwata mũthooi o vau, na wamwonia kĩla wĩ nakyo, na wasisya ethĩa, ĩĩ, nĩyo ngwenda. Na ĩndĩ mweew'ana, aya ndetee kana nĩngwĩsĩa mũsyĩ. Nĩwona? Na kĩu nĩkyo kĩtethasya o mũno, nũndũ ĩyo nengĩ nĩnayo mũsyĩ. Na ethĩa nĩona nzaũ syakwa nene. Ĩĩ. Na nakũnĩa mũthooi. Namũtũmĩa visa. Ambĩa nĩ namba ĩko nũngwenda ngwĩka. Nĩ nyosu. Nĩ nyosu. Na ũkanenga mbesa. Nĩ nyovu. Kwanza nĩ nyovu nza munyi. Ĩĩ. Kĩiko na ũu. Ĩsu tiyo technology. Kona technology ta kĩndũ ta kĩndũ kĩnene, complicated. Complicated. Nĩ ĩla tũtũmĩa ndeto technology. Mwĩthukĩĩsya no twĩthukĩĩsye yu ekũũya kwĩtawa mashinani kabisa. Ew'a, vana andũ asu menenea kĩndũ kĩte kya level yakwa. Yu technology ĩmaanisya kũtũmĩa syĩndũ ila sitũmĩaa mtandao kana internet. Na syĩndũ isu kĩmwe nĩ ta simũ, kompyũta. Na ĩndĩ watũmĩa syĩndũ isu, wĩthĩa nĩwa pikĩa ũtũmĩa mtandao. Ĩĩ. Na no kĩu, o syĩndũ isu, na kũtũmĩa intaneti, nĩ kana ũtũmĩe mĩtandao ĩla yĩ nthĩnĩ wa intaneti. Na ĩndĩ twĩ vau, wĩsaĩthĩa mũndũ nĩwasasya ĩ, syĩndũ isu ngaiaa va? Nĩwĩsĩ monaa etha nĩ ma record. Ta ve vandũ ũiaa ũkethĩa nĩwaia, waia. Yu technology yavĩndũkie. Nĩtũtũmĩaa, tene nĩtatũmĩaa, ona yu tũtũmĩaa hard disks kana hard drives. Ĩĩ. Lakini yu kwĩ ĩla ĩtawa cloud. Cloud computing. Cloud ĩminĩa kũia kĩndũ kĩsevenĩ kwa internet. Na nũtonya ia syĩndũ mbingĩ vyũ vau. No yĩsethĩa syĩ laisi kũivikĩa. Ona wauma va, wathi America kana wai nthĩ ĩngĩ, ona wai China, wĩthĩa wĩsyumya ovu ũkathũkũma. Na etha nĩwandĩkĩte andũ, no twĩsĩ nĩtũweta kĩu. Wĩthĩa no wandĩke andũ makaũthũkũmĩa mate vau. Wĩthĩa maumya o syĩndũ vau kwa cloud, makathũkũma. Na ĩndĩ wĩthĩa mwawasiliana. Kwoou technology yĩ laisi ũu. Na ĩndĩ tũyasya tũyũka tũwete kĩla kĩtwa ICT. Wĩwe mũndũ ũsu asomete ICT. ICT. Wĩsaĩthĩa nũsanĩw'a kĩu ICT nĩ kyaũ? Yu ICT kĩsũngũ nĩ Information and Communication Technology. Na yu no ũndũ ũtonya ĩ, ĩminĩa information. Ti information nĩ kyaũ kama ũvoo. Nũndũ ũtonya ũnengane. Communication nĩ kũneenany'a. Kũneenany'a. Ũitũmĩa technology. Na technology nĩ myaũ? Nĩ syĩndũ isu nawetaa, iitũmĩa mũtandao na internet. Ĩĩ. Iitũmĩa internet. Na vau ve internet vo ve mũtandao. Na no syĩ laisi ũu. Na nĩw'o naisye ĩla ĩngĩ twaĩ vaa, ti aĩ wĩthĩwe wĩ mũsomu. Ĩndĩ wĩsĩ kũandĩka na kũsoma, nũtũmĩa technology nesa. Nũndũ nĩseũvĩtw'e ũkesa ĩthĩa no ĩkũ guide, ĩĩ, ĩkakwony'a ũndũ waĩle kwĩka. Na ĩndĩ masomo maingĩ me vu kwa mũtandao. Na ĩndĩ wĩthĩe mwaneenany'a na andũ. Ĩĩ. Kwoou ũtw'ĩka teknolonjia tiw'o ũtumaa andũ yu mathũkũma nesa kĩviasala. Ĩĩ. Ve kĩndũ wĩo naweta vau ĩtinanĩ ũkasya kĩndũ kĩla kĩũmina viasala mbingĩ nĩ record keeping. Yes. Kana ũndũ wa kũia records sya viasala yaku. Ũthooie stock ya nũndũ na wathoosya balance nĩno, ou ma expenses kana maũtũmĩku ala mevo na ana. Yu kwa viasala ũla mũnini, twasi mũndũ ona kioski, mũndũ ona kinyozi, mũndũ ona o kamũkawa kake o kibandaski, iti tũsyĩtaa ibanda. Yu ngalĩkonĩ ĩno ya record keeping, nũndũ no asya, "Ai, nyie ndi afford computer." Maybe yo na simũ ya smartphone, kana itũsyĩtaa sya ũsũna. Simũ no ĩmũtetheesye nthĩnĩ wa maũndũ asu ma kũia records sya viasala yake. Yu, kĩndũ kĩla kyonthe simũ yu nĩ computer. Ila syĩkw'o, isu asyĩta sya ũsũna, kana smartphone. Nĩ ũndũ ũmwe wa computer. No ũkũne syĩndũ ila computer ĩtonya ũkũna. Kĩla kyendekaa no ũwe simũ nzeo. Na ĩndĩ wĩsaĩthĩa syĩndũ isu waia vaya kwa ĩla neta cloud. Ĩ cloud yo nĩ kyaũ? Simũ, wĩta simũnĩ, wĩtũmĩa simũ. Kesovulwa, kesovulwa nĩ ka. Oh, ĩ kasimũ kavulwa. Kana kalika kĩw'ũnĩ. Kana kalika kĩw'ũnĩ. Kwoou nũkwasya syĩndũ isu. Na ĩndĩ ngĩweta kĩndũ kĩmwe. Yu, ũtaiĩte record, ndũmanyaa ũiĩtha na vaita. Na nũtonya ona ũmũnthĩ etha nũtesaa, na walikya 10,000. Na ĩndĩ ũivanga wamba ũiũya itano, nengĩ ndwĩ na 10. Ĩĩ. Nĩwatialya itano. No ĩsethĩa vaita vu yĩ silingi 2,000. Na ĩsĩ waya itano. Yu waya capital 3,000. Kwoou yu ũtaiĩte record ũkamanya nauie kĩ, na nata kĩ, na nakwata profit wa mbesa ii. Yu ũithaũka na profit, ũteũthaũka na capital. Na capital. Na ve advantage ya ũmanya, na ve also advantage ya ũlea ũmanya. Yu wĩsĩ mũno yu ta yu wĩ mũsomu. Yu ũkakilasya waseũvya ũka profit. Ũikavangĩa. Oh, nũndũ nĩwamanya nĩ nĩ ka profit, ĩ ti capital. Ĩ. Aya, mũndũ ũtesĩ, ndamanyaa aiseũvya profit. Kwoou nũtonya ĩ kwona aya to kũmina kyaũ. To kũmina viasala. Ĩ. So aye moya. Na yu ona andũ ala matesĩ, aingĩ nĩ nĩmo viasala ito mavavaũlwa business. Lakini also, yu ũtesĩ. Ĩ, nũtonya ũkũna kĩla nakwĩa, ũkethĩa nĩwaya profit. Ĩndĩ technology, yu ĩkaũcalculatea, ĩkakwĩa ũwĩte syĩndũ ii. Nũndũ nũkipĩte records syaku nesa, ũkataa, ũkakwata mbesa ii, na profit yĩ mbesa ii. Ĩĩ. Na ĩndĩ tũkaĩsaĩa ngewa ya business management, ũndũ ũtonya manage business. Nĩ kana wĩthĩe profit ĩla ũ make nĩwaĩle ũ recoup, kana nĩwaĩle ũtũnga nthĩnĩ wa business, nĩ kana business ĩ grow. Nĩwona? Aya, andũ maendaa makosa loan. Na osa loan, wĩsaĩthĩa vaita walika, aendee na ũya, na aiva, eiva na stock. Kwoou ũyĩva na stock, ĩĩ, ndwĩsa ĩva loan ĩsu ĩkathela nũndũ wĩ ta stock yĩsothela, na loan nĩnathela. Kwoou masavu asu nĩ technology no ĩtetheesye. Na yo ngwasya nĩ ya mũimũ. Kĩla mũndũ ethaa mĩsĩ na amĩtũmĩe. Ĩĩ. Asante sana. Saa 2:38, saa 2:38, ĩsaanĩ ya kelĩ, kĩlungu nĩ Masanja na Athiani, nĩ Tech Tuesday. Twĩ nake Bwana Tom Musili, Chairman Computer for Schools Kenya, nakwa nĩtawa Boni, na twendee na o kũsoma na kuelewa technology twĩmĩtũmĩa ata viasalanĩ ila nini. Twĩ live katika Facebook page itũ ĩla nĩ Athiani FM hyphen Wasya Witũ, Vinya Witũ. Kaũndũ ũkwenda ũtheew'e, no ũtie comment kana ĩkũlyo, kana kwĩsĩla namba itũ ya WhatsApp ĩla nĩ 0742472264, 0742472264. No ũtie ĩndĩ ĩkũlyo yaku, na nĩtũkwĩthĩa ĩndĩ tũisisya o twende na ũminũkĩlĩlya ũneenany'a witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kwĩsĩla wa mĩtambonĩ ya Athiani FM, Wasya Witũ, Vinya Witũ. Lilikana ngalĩko ĩno ĩngĩ, oyu nthĩnĩ wa ndatĩka 10 syũkĩte, nenda tũsembe na kĩkavũ namba 1 na kĩkavũ namba 4, kĩkavũ namba 1 na kĩkavũ namba 4, kĩkavũ namba 1 kĩenda andũ nyanya, kĩkavũ namba 4 kĩenda andũ thanthatũ. Ve na mbesa syĩvo nzeo, osa simũ yaku, vinyĩĩa *821#, na ĩndĩ ũkĩ *821#, na ĩndĩ ũkĩ wetewa ikavũ thanthatũ, sakũa o kĩmwe, tũma, ĩkĩa pin yaku ya M-Pesa, wĩtũla silingi 20, nĩyo ngalama ya kũvingũa kĩkavũ. Ndĩtindĩa ũweta ala moosa, nũndũ already syĩ simũnĩ kwona nĩmesĩ kana nĩmoosa nũndũ wa yĩvinda. Mbĩtĩkĩle ndikatindĩe ũweta, ĩndĩ osa simũ yaku, vinyĩĩa *821#, na ĩndĩ ũkĩ se kĩkavũ namba 1 kana kĩkavũ namba 4, kana ũsakũe kĩkavũ o kĩngĩ kĩla ũkwenda, na nĩkĩũkũtethya na mbesa ila syĩvo. Ũtũmĩĩte mbesa o nini, silingi 20, kũvingũa kĩkavũ. Nĩ *821#, na ĩndĩ ũkĩisa kwa kĩkavũ, tũma, ĩkĩa pin yaku ya M-Pesa, wĩtũla silingi 20, wĩkwatĩe mbesa. Twende na ũsonga na mbee na ũnene witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩ Tech Tuesday. Tũsisya ĩndĩ ũndũ wa kũtũmĩa ũtũĩka wa matukũ aa kwaĩlangya viasala. So yu nĩ twamanya kana o simũ ithi twĩ nasyo syĩtũmĩka o ta kompyuta, no tũtũmĩe maũndũnĩ maingĩ. Yu ve kĩndũ nakyo, nũndũ competition nĩ, ve kĩndũ ũyũ naweta ĩũlũ wa nũtonya kwĩthĩa tũvingũĩte viasala the same. Yes. Oyu kwĩ na ii syĩkwĩtwa malls. Ĩthĩa yu nĩ tũ stalls. Na ĩthĩa tũ syonthe ila methoosya ngũa. Lakini ũthi ũkethĩa, mbona kwa ũũ, pombĩĩa andũ, ũũ wailye mana, ĩkakwĩtana. Kuja, kuja customer. Na kwake meika kuka. Now, yu ndikũlya ĩ, na maybe kĩ kwa mũtandĩthya, onake aelewe. In terms of, nĩsĩ tene weethĩaa, nĩ ta vaa taoni Ilovi yu, ũvĩtĩte ũtembeele kũũ ũtee wa ngolova, wĩthĩaa wĩthi ũkumanĩte nũndũ kĩla nĩ kĩvwaũ, room, room. Na kanzũ yoka yasyumya. You know, isu nĩ ila traditional ways tũnatũmĩaa kũ advertise viasala. Yu ivwaũ isu syonthe kanzũ yoka yaumya. Wethĩa yu ona ũtembete ndũmanya nĩ va ve viasala ĩva. Yu technology yĩtetheesya ata in terms of yu kũ market, kũtavya customers ona ala me vaasa nĩ na viasala yĩtawa ona nĩtesaa kĩnanĩ vana. Kyu nĩ kyaw'o nũndũ ona noi no ũtonya wĩthĩa nduka ĩmwe yĩ na andũ, na ĩngĩ ĩte na andũ. Na ĩsu ĩte na andũ, yĩthĩa nĩwotete mũno. O ĩsu ĩte na andũ, yĩthĩa nĩwotete mũno. Ĩĩ. O ĩsu ĩte mbũmbĩĩe na andũ. O ĩsu ĩte mbũmbĩĩe. Nũndũ yu kĩla kĩvo nĩ kũta ĩla twĩtaa online. Na kũta online nĩ kũneena na customers syaku. Ũitũmĩa Facebook, ũitũmĩa WhatsApp, ũitũmĩa Instagram, ũitũmĩa TikTok. Na ĩndĩ website yaku. Wĩthĩa ve andũ mena website. Na yu customers syaku maũkũnĩa, makakwĩa nĩenda kĩndũ kĩ, ũkamatũmanĩa. Ĩĩ. Ũkanenga Uber kana Bolt. Ila deliveries. Ila deliveries. Makasembya. Ũkethĩa we twĩona kwaku vate, wona vate mũndũ. Vate mũndũ, lakini nũte. Lakini nũte. Aya, pe andũ mate nduka, methaa o nyũmba. Na matesaa. Na ti ngũa syoka, nĩ kĩla kĩndũ. Ĩĩ. Ũkesa ĩthĩa syĩndũ isu weekĩa mũtandao. Pe andũ me customers, ũkethĩa na customer ngili. Na customer asu mayũkaa vu ndukanĩ. Oh. Aya, pe andũ methaa makwatene. Yu ta andũ aa me maovisi, me mbisi, mũno mũno ũkethĩa ndona time, ũtonya ũi town akashop, mashop ya kwa mũtandao. Makasya, sati ĩsu nona ĩ nzeo, nĩ mbesa siana. Ĩĩ. Mũka negotiate, mũkanewa delivery. Boda boda ĩla ya Bolt, ĩkakũsembesya. Ĩĩ. No yĩva na M-Pesa. Vathi ve mũndũ ũnangeleisye kĩndũ ĩ. Nona yu kwĩ ila tũsyĩtaa online shops, eh? Ati shop ya online. Online. Ai ve mũndũ ũnangeleisye ambĩa, yu isuku tũwaa, ona itĩthaa syĩsyo. Yu wĩthĩaa nĩ ta inye naku, nathi nawa tasye, nawa sati kana trousers. Na nathi neekĩa katika ũkũta woo na namea, ĩsu nĩ ĩtona. Naku waũwa mĩio ya nyũmba. Na wathi weekĩa katĩ kwa ũkũta woo wamea na ĩsu nĩ ĩtona. But yu metata ta syo. Ta syo. Ĩĩ, tamo. Ona mo mwĩw'ane. Etha wĩna syĩndũ syaku. Ngekĩa kwa mũtandao waku. Na ngĩta. Na ũla wambĩtya, ndiĩsemba kwaku nose. Wĩthĩa ndina overstock. Oh. Na nĩnakwata mbesa. Na nĩnakwata vaita. Na ti kũũ Ilovi kw'oka, ona kũya mũsyĩ. Etha nũenda mũkate. Ĩĩ. Ndwĩtinda ai ũtũmĩte, na syana isiendie sukulu. Yu ta andũ ala marĩtai. Ĩĩ. Wĩvũĩ na kĩveti. Ũla ũkũtũmwa ai soko no. Eh? Okay. Yu kwoou, tũmota twaingĩvie kĩla vandũ. Ĩĩ. Ĩĩ, wĩkũnĩa mota. Enda ũkaose mũkate vana, no yĩva na M-Pesa. Ĩĩ. Yu ĩsu ĩ technology. As simple as that. Oi, by the way. Nĩwona? Na aya, nyama. Enda kwa nguchelina. Ĩĩ. Enda ũkose nyama. Nũndũ mũndũ ũsu wĩsĩ nũkũtwĩlaa nyama nzeo. Ĩĩ. No yĩva na mũtandao. Yo technology ĩngĩ nĩyo. O, kũu yu andũ aingĩ, by the way, kũu andũ aingĩ yu tĩkwona tasi kũu mĩtandaonĩ, nũndũ oyu walika katika WhatsApp, vakuvĩ kĩla contact list, kĩla contact wĩ nake, wĩona status ekĩte syĩndũ ũkũthoosya, either ngũa, you know. Kũu aingĩ ona wĩthĩa ai syĩndũ isu we nde nasyo, ekie omanya ĩ, kĩndũ kĩĩ nĩkĩkwendeka mũno na andũ, na ekĩa visa wakyo, nĩkenda customers mamwĩtie, yu matũme mbesa, asembe akose, akũete atialĩlwa ĩkĩla ũkũtialĩlwa. Peka ũu, ona ĩla mũtandao ũtaĩ ũnoka. Oh. Mũndũ ooka etha ĩkĩkomo. Enda ngũa fulani, na ndwĩ nayo. Ĩĩ. Wasembaa kwa mũndũ ũngĩ ũkosa. Nĩwona? Wĩmũkũlya ũtete ata? Ĩĩ, ũtete ata? Aikwĩa 800. Ĩĩ. Lakini kyu kĩ mũtandao. Wĩlilya kwa mũndũ ũngĩ, wasya ĩĩ nĩ nakyo. No ũitũma mũndũ ayosa vu, na ũyĩvwa mbesa. Kwoou nĩalaisisye maũndũ, na ũkethĩa nĩaola ũtũmĩku wa masaa ala ũtonya ũtũmĩa ũithi vandũ. Ũkethĩa masaa asu watũmĩa kũi vandũ vangĩ. Na tũkatũmĩa technology nesa, nĩũtũsongya vaasa. Na nthĩ ila siendee, ĩĩ, ona yu aa tũithi Singapore, yatwaie technology mbee. Na nĩw'o woonie, myaka ĩĩ navu ĩtina vyũ. Ĩla natembeie nthĩ isu no nũndũ siendee, ĩĩ, nĩw'o naetie Computers for Schools Kenya. Na nĩkyo kĩtumi Kenya nĩ number one Africa nzima. Ũvoo wa teknolojia ya kũtũmĩa, ũvoo wa ICT. Yes. Na yu nĩ o wĩkũ no maũndũ aa ũkũnaa tondũ twĩneenea ũtandĩthya. Yu no ĩtha ve o mũtandĩthya maybe ũtwĩthukĩĩsye o vandũ o mũnini na ekũlya, ketha no ngwate o maũmanyĩsyo mbeange kana o ka training o kaini ĩũlũ ũndũ wa ũtũmĩa technology kwĩyaĩla ngya. Yu isu nĩmwĩthaa nasyo? Nĩtũvundĩasya, na nĩ Computers for Schools Kenya, twĩ institute ya ICT. Nĩtũvundĩasya ICT, ĩla nĩ basic literacy, ĩla ũkamanya kũtũmĩa computer, na tũivundĩsya entrepreneurship. Nĩ kana andũ matonye kũthũkũma maitũmĩa technology. Kĩu nĩ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ, kwĩ courses mbingĩ online. Mũno alika online. Lakini nũndũ wa ĩla twĩtaa traditional method, andũ mamanyĩie mwalimũ aũngye mbee. Aũngye mbee, ehe. Yu no moke kwitũ, tũkamavundĩsya. Na ũndũ naisye twĩ centers mbingĩ. Twĩ vaa Ilovi, twĩ Mombasa, twĩ Kisumu, twĩ Kakamega, twĩ Nakuru, twĩ Masaku, twĩ na centers nyanya, nĩ kana tũvikĩe andũ kwa vakuvĩ. Na ĩndĩ tũikolany'a sila syĩndũ nakũie ite nzeo. Yu syĩndũ ii sya teknolojia syaanangĩka, nĩsyĩthaa syĩ na mathara maingĩ kwa mũndũ. Nasyo tũiosany'a, tũyũka tũiseũvya, tũiseũvya syĩndũ ingĩ vandũ va ũlekangya nthĩ, tũetee maũwau. Ĩĩ. Kwoou tweethĩiwe na kĩndũ kĩtawa total solution. Twanengane kombyũta, kũvundĩsya, na syathũka, tũyosa. Ĩĩ. Wĩsa ĩthe tasũvĩa. Nĩ kana wĩsĩthĩa technology ndĩnatũetee thĩna. Nũndũ yo mathĩna mayo, vai kĩndũ kĩseo kĩte ũthũku. Kĩte ũthũku wakyo. Vaiĩ. Yes. Na yu ũndũ twĩ tũnawetela tũkoya ngewa ya technology. Mũndũ ethukĩĩsye ĩw'a kĩu nĩ kĩndũ kĩnene mũno, kĩu nĩ kĩndũ very expensive. Na mũno mũno etha nĩ viasala o mũnini ũkwĩana, easya, "We, nye ndina mbesa, niumya ngeke ũndũnĩ ũngĩ." Nũndũ kaviasala kakwa nĩ kaini, kavaita kakwa nĩ kaini. Ve nzĩa syĩva mũtandĩthya yu ũsu ũtonya ũtũmĩa ũkethĩa nĩwatũmĩa technology na yĩinamũya mbesa ila ũkwĩsaa ũtũmĩa kũtandĩthya? Kwa kuvĩ yĩinamwongeleela burden ya yu kwĩtha ena expenses ingĩ ũkũĩva kuma viasalanĩ wake nĩkwĩtha nĩwambĩĩa ũtũmĩa technology. Nĩasya wamina kũkwata syĩndũ isu, simũ kana computer. Kĩla kĩngĩ kyendekaa mũno nĩ internet. Internet nĩ kana ũtũmĩe mĩtandao ĩla yĩ vu nthĩnĩ, ĩla ũitũmĩa computer kana simũ. Nĩasya internet tene yaĩ ta na thooa wĩ ĩũlũ, lakini yu nĩyatheeie nũndũ yĩkw'o. Na nzĩa ĩmwe nĩ kũtũmĩa ta Safaricom kana Airtel, kana kũtũmĩa ũwĩte nyamũ syĩtawa router, kana mũka ũkaia nyũmba. No ũtũmĩe bundles. Ũkesa ĩthĩa bundles isu nĩ syathela, nĩwongela. Na nengĩ nũndũ wĩtũmĩa kwa viasala, ũyĩthĩa ĩthĩa ndwĩw'a vinya, na iete mbesa. Mũndũ wa viasala nini, kana aiendaa kũfaulu, no wĩthwe na ka printer. Ũkethĩa syĩndũ imwe ta silikalĩ nĩyendaa weeka document syaku, ũka print, ũka print na ka scanner. Na kwĩ printer syĩ three in one. Nĩ printer, nĩ scanner, na photocopy. Na photocopy. Ũkethĩa wekĩa document yaku vau wa scan, wa print na wa scan. Ndwamba ũmĩandĩka. Ĩĩ. No ĩ print, no ĩ scan. Na wa scan ũi sign. Ĩĩ. Na ĩndĩ ũimĩtũma. I mean, wamina ũ sign yu, ũi scan, no ĩtũma. Yu kĩndũ kya mbee, nĩwethaa wĩna siri. Nũndũ nĩũtwaa siri syaku sya viasala. Nĩwethaa wĩna siri. Nũndũ ũi vau ve cyber. Ũi ũkũnĩwe mavuku maku. Ũmanyĩke ĩ mũndũ. Ĩ, nĩwatia o evidence yo vau. Vau. Na etha nĩ mũndũ ũte mũseo, ndevutawa kombyũtanĩ. Etiwa na no ũndũ ũmwe ĩvinda ya tene. Kũtũmĩwa valũa. Ĩĩ. No yĩta mũsũi aũsome. Aũsome. Ĩĩ. Naku wĩtwe, nĩnanenga mũtumĩa ũmwe akwete 50,000. Ĩĩ, na mũtumĩa ũsu aiovwa aioswa. Kwoou syĩndũ yu technology ya simũ. Kwoou ndonya nĩna viasala kwa ngelekany'o ya ndyasya ĩ, kana kwa cyber. Nga print twasye statement yakwa ya mbesa kana ya sales. Yes. Na vu nathi tyo mũndũ. Na andũ tyo ũtatĩka, ũkethĩa we viasala nũng'ang'ana. Nũkwenda ũmanya. Ĩĩ, na nũkwenda ũmanya. Na nĩwamanya. Ũu ano alikasya mbesa. Ĩĩ, kwoou nĩasya, etha wĩ na uwezo, etha wĩ na ka computer, nĩũa ka printer kau. Kena printer, scanner, ka photocopier. Na kayumaa mbesa mbingĩ. Nĩasya no ta silingi 9,000. Ĩndĩ ũkesa ĩthĩa syĩndũ syaku. Ĩĩ, nĩwe ũkwĩyĩkĩa. Weekĩa we vau. Etha nĩ mũndũ ũkwĩkĩa online, kyama nasya no ĩkĩwe mũndũ ũngĩ o vaasa. Akekaa na yu ũtũmĩa. Ũyĩprindĩa neo. Ũyĩsa ĩthĩa yu. We wĩ na ovisi kwaku nyũmba. Na nĩwona maovisi maingĩ yu. Ĩĩ. Ma andũ. Me nyũmba. Nũndũ yu kũkomba ovisi Ilovi nĩ mbesa mbingĩ. Na ĩndĩ wĩthĩa maũndũ metha me laisi. Kwoou technology. Asante sana. We, masaa namo nĩona masongete ũsonga. Kwoou yu ũmũnthĩ kwa ngelekany'o, Bwana Musili. Ketha yu nĩndĩ ũkwambĩĩasya viasala. Na wenda kwambĩĩsya na viasala o kaini. Nĩ technology ĩva ĩla yũka akilinĩ ya mbee ũkwasya, eka nĩtũmĩe ĩno nĩkenda ndetheesye viasala waku ũmanyĩke, wĩkinyĩe, ũngaĩe? Kwanza o kĩndũ kĩla kĩ laisi nĩ SMS na WhatsApp. Wambĩĩa ovu, ũkatũmĩa andũ ala maku ũkamĩa nĩna kĩna, nĩna kĩna, pesa ũna, noikũna visa, noimatũmĩa. Wambĩĩa vau. Nũndũ kĩu kĩla mũndũ enakyo, ũla ena simũ ĩsu ya smartphone ĩsu mĩtaa ya ũsũni. Ĩĩ. Ĩĩ, syĩvo. Step ĩla ĩngĩ, nũseo kwĩtha na email. Email nĩyo ũtũmaa syĩndũ, nũndũ ve document mbingĩ ũtonya ũtũmĩwa. No yu download. Ĩĩ. Wĩse wĩthĩa wĩna email. Nao ĩndĩ wĩthĩa nũtonya download documents. Kĩla kĩngĩ nĩwaĩle ĩtha na website. Website nĩ kĩndũ kĩla mũtandao wonanĩtye. We nũũ, business yaku yoko mwaũ, wĩkaa ata, syĩndũ syonthe syĩ vau, nĩwonanĩtye vau. Na etha nũenda ĩkĩa thooa, nĩwĩkĩĩte vau. Nĩwona? Ũsongete ũu. Ĩĩ. Nĩ kana ĩndĩ no ũlike waendeea, na no ũlike kũu kwa Facebook, Instagram, na ĩndĩ etha wĩ Gen Z, wĩthĩa wĩ kwa TikTok. Nũndũ ku TikTok kũinvolvea kana kwenda andũ meũkũna visa. Na ĩndĩ meũthi live. No yĩsaĩthĩa na maithi live, no yĩthĩa ĩmesĩ kũelesya. Kwoou mũndũ ũkwambĩĩa ndambose mbavu. Ĩ, no nginya ũiombola. Ĩ. Na nĩsĩto realize ũmũnthĩ kwĩ viasala, ve ĩvinda twaeaa ngewa na vwana ũngĩ, aimbĩa viasala mbingĩ siendee ũvingwa. Na kĩtumi kĩla ũkwasya nĩkĩ, nĩkwĩtha nũnaendaa vana, akethĩa nduka yandĩkĩtwe kwa Mũtinda, na nĩ mbingĩ. Akathi akethĩa ĩngĩ ĩnaandĩkĩtwe na nĩ mbingĩ. Kumbe ti kũvingwa mũndũ ũyũ aneekie ũthama kuma kwĩtha ena nduka ĩno ũkũkomboa kũĩva rent, alika kũthoesya mĩtandaonĩ, ũkethĩa yu i syĩndũ io kwake nyũmba, maybe o nyũmba ĩla ũvingũĩte ũkwĩkalaa, na ethoesya mĩtandaonĩ. Nĩwatila expenses sya kũĩva rent. Business imwe nĩsyavingiwe kyaw'o. Mũndũ ũla ũtesĩ yu kũi mũtandao. Nengĩ atũngĩa ndatũngĩa. Ya, nĩwatũngĩa, ya. Na imantha marafiki amateesya. Ona ndaigĩa mũtandaonĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Eka ũthia ũkũlĩtye. Ũkũlĩtye, nenda. Nĩna nduve itatũ. Nenda ngũtee. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩnaĩ na fridge. Nwenda. Na yĩkalaa syo ta myei ta thanthatũ. Ĩĩ. Imwe iithũka. Kwoou aya amwe nĩmaumaa vu, na we vandũ va ũvinga vyũ. Ĩĩ. Syĩndũ syake ayambĩĩa o ta online. Ayĩkĩa kwa mũtandao, Facebook, ayĩkĩa kwa syĩndũ ta TikTok. Ayĩkĩa ĩndĩ, aitũmĩa anyanyae, ĩĩ, na WhatsApp. Na yambĩĩa o ta. Na ĩthĩa kaĩ nĩsiendaa. Ĩĩ. Aiũwa ingĩ, ayambĩĩa o tau, na aiendeea. Nĩasya maovisi methaa na kĩndũ kĩtawa fixed cost. Fixed cost nĩ ta kwasya kĩla mwei no nginya ũĩve. No nginya ũĩve, ya. Ona mwei ũla ũta Ona ũla ndũnathoosya. Ũnathoosya kĩndũ. Na yu andũ nĩmaumĩte vau. Ũkesa ĩthĩa etha nĩ kaovisi nĩ kanini. Tene ĩla twambĩĩaa business, twethaa na ovisi nene, nginya vandũ va ũkolelya makoti, na kũndũ kwaeteela andũ. Na ĩndĩ ũyĩsa ĩthĩa yu isu siendee na ũya, kĩla ũkwata, vaita ũla ũkwata. Kwanza ikaya vaita, ĩĩ, ikaya capital. Kana ikaya stock ĩla wĩ nayo, ĩla no part of capital. Ĩĩ. Kwoou nĩasya, technology nĩtethetye andũ kwa nzĩa ĩsu. Na ti lasima ũte syĩndũ syaku vaa Kenya. Ĩĩ. Ĩĩ. Etha wĩ kũya Kĩvwese, nũtonya ũta syĩndũ kũya China, kana, ĩĩ, India, kana kũya US. Wĩ o vau. Ĩĩ. Na mũndũ Asya nĩenda kĩ. No itũma. Nũndũ kwĩ delivery companies. Ĩĩ. Ta DHL na ila ingĩ. No yĩvwa. Ĩĩ. Kwĩsĩla kwa mũtandao, wamũnenga akaunti yaku na vengi, ĩĩ, na yosa mbesa syaku. Kwoou nĩũtonya ũkũna viasala kĩla vandũ duniani. Ĩĩ. Ũitũmĩa mũtandao. Na kyu kĩyaĩ kĩkĩka tene. Yu walikaa ndeke. Ĩĩ. Ũkai ũkuĩte syĩndũ syaku. Andũ ala matesaa mavisa makotoni 20. Atatũ makatũlĩkangĩla vaa nzĩanĩ. Na wavika, ĩĩ, ũkethĩa ku nthĩ ĩsu yĩ koti mwingĩ mũno. Na nyũmba sya ũkoma syĩ mbesa. Ĩĩ. Athoi makwetera, no spend ingĩ mĩthenya kauta. Ũisyoka vaa wĩ negative. Kwoou, ĩndĩ ũitũmĩa mũtandao. Ĩĩ. Ndwene nĩwaepũka na syĩndũ ta isu. Ĩĩ. Asante. Yu tũimina nũndũ masaa maitũ nĩmathela. Yu kwa neena na mũtandĩthya ũla wĩthĩĩtwe ayĩkala nake ew'a ĩ we, kũtũmĩa technology mwa nĩ ta expensive mũno, nĩ ta very complicated, o kwa ndatĩka ũtaile. Kĩndũ kya mbee, teknolojia nĩw'o nzĩa ĩla yu yĩ matukũ aa. Na twĩmĩepuka. Na tũisyoka tili, tũisyoka na ĩtina. Ĩĩ. Kwoou tũtũmĩe mbinũ syonthe nĩ kana tũmĩtũmĩe. Na ndĩ vinya nũndũ tũiketha simũ sitũ nĩ sya o kũneena kw'oka. Na tũitũmĩaa bundles o kũneena na kũtũmanĩa visa sya kyathĩ na syĩndũ. Etha wĩ na viasala, tũmĩa technology kũseũvya viasala yaku, kũtandĩthya, kũla kwĩka marketing. Wĩse ĩthĩa nĩwaneena na andũ maku, ala maũaa, ĩĩ, ala maũsupplyaa nĩwaneena namo, kwĩsĩlya mũtandao. Na kĩla naisye, mũtandao nĩ wa kĩla mũndũ. Ona mũndũ ũla ũte viasalanĩ, ĩĩ, waĩle ũmĩtũmĩa kwa kũola expenses syake. Kĩla konasya, vandũ va ĩla mũtito mwĩ elĩ kũendaa ndukanĩ, ũkatũmana. Noĩse ĩthĩa nĩwatũmĩa mũtandao. Kwoou yu vala tũvikĩte, ta nthĩ na vala tũendete, no nginya kĩla mũndũ alike vau. Ĩĩ. Na nĩtũnaĩie ũvoo wa dangers. Na dangers nĩ kyaũ? Mĩisyo. Mĩisyo ya mĩtandao. Ĩĩ. Na twoona ve o mĩisyo. Ĩndĩ ĩsu yo tĩsomethasya ethukĩĩsya. Ĩĩ. Mĩisyo ya mĩtandao. Ya mĩtandao, ya. Nĩ kana ũimĩtũmĩa wĩthĩe nĩwesũvĩa. Kĩla naisye kĩndũ kĩla kĩseo, ĩĩ, kya ũthũku wakyo. Nĩ kana tũyona ũseo wĩthĩe twĩthĩa nĩtwĩsĩ ũthũku. Na ĩndĩ, ĩĩ, yu mũtandao kana teknolojia, ĩĩ, ĩlikĩte nginya silikalĩnĩ. Ũkethĩa wenda kĩndũ, ĩĩ, wĩtũmĩa mũtandao, ona tũikũna kula tũkatũmĩa Tũkatũmĩa mũtandao, nĩw'o. Kwoou no nginya wĩse ĩthĩa andũ nĩmetha me na ũtũĩka ũsu. Ti ũtũĩka, methe me na ũmanyi. Me na ũmanyi, ya. Mũndũ asya ũtũĩka, mũndũ, ĩĩ, ona twakwĩra e expert. Ĩĩ. Methe me ũmanyi. Ũmanyi ũla, ũla ũsu, no ũkaenda wongelekete. Ĩĩ. No yĩsa ĩthĩa nthĩ yitũ nĩtai na mbee, na tũinatiwa ĩtina. Ĩĩ. Na kĩla kĩngĩ nĩ kũmanya kĩla kĩendee. Wĩse ĩthĩa mũndũ no wĩsĩ. Ĩĩ. Simũ ĩsu yĩ na kyonthe kĩla kĩendee vaa nthĩnĩ yitũ, ĩĩ, nginya ndunianĩ. Wĩse ĩthĩa wĩ no ũkwatya. Ĩĩ. Ndũnekala ũu. Ndũnekala ũfu. Ene. Ĩĩ. Asante sana. Tũnaĩtie next nĩ climate change. Yu next nĩ kĩla wenda tũwete. Ĩĩ. Na nĩngĩ naisye, ĩthukĩĩsye ethukĩĩsya. Oi. Matũtavye. Matũtavye kĩla twĩkwenda. Kĩla mekwenda nĩ kyaũ? Tũikambĩĩe ũmatavya ĩ. Ĩĩ. Syĩndũ ila matekwenda. Matekwenda. Ĩĩ. Yu nao mũtandao ũsu tũmĩawa nesa.